Program Bacaan Pagi Tahun 4. Ceritanya Sang Kancil dengan Tali Pinggang Sakti. Murid-murid perlu membaca semula ayat yang didengar dengan sebutan yang betul dan jelas. Di dalam sebuah rimba, tinggal seekor sang kancil yang cerdik lagi bijaksana. Pada suatu hari, sang kancil keluar mencari makanan. Tiba-tiba, dia ternampak sang ular yang besar sedang tidur nyenyak di bawah sebatang pokok. Sang kancil terinjut-injut, perlahan-lahan menahan nafas dan bunyi. Dia takut langkahnya membuatkan sang ular terjaga dari tidurnya yang lena. Pasti dia menjadi makanannya. Sambil beredar, dia menoleh ke arah sang ular. Risau juga dirinya. Sang kancil meneruskan perjalanannya untuk mencari makanan. Matanya melilau melihat sekeliling. Tiba-tiba, kedengaran bunyi riuh rendah suara penghuni rimba dalam hutan itu. Suara sang arnab dan sang monyet berselang-seli menjerit dengan kuatnya. Alam yang damai menjadi riuh rendah. Semuanya berlari lintang pukang. Ketakutan terpancar pada wajah mereka. Mana tidaknya, sang harimau mengejar sambil mengaum dengan kuatnya. Belum sempat sang kancil melarikan diri. Tiba-tiba, sang harimau terus menerkam ke arah sang kancil. Badannya dikengkam dengan kuku yang tajam. Sang kancil menggigil dan menangis ketakutan. Sang harimau ketawa berdekah-dekah. Dia gembira sang kancil menjadi mangsanya. Kini, yang diidam-idamkan berada depan mata. Pasti enak hidangannya hari ini. Dalam ketakutan, sang kancil merayu-rayu minta dilepaskan. Namun, tidak diendahkannya. Bahkan, kuku-kukunya yang tajam menari-nari di tubuh sang kancil. Dalam ketakutan, sang kancil mencari akal untuk melepaskan diri. Tidak semena-mena, dia teringat akan sang ular yang sedang tidur nyenyak di bawah sebatang pokok. Dengan nada yang lembut, sang kancil cuba memujuk harimau. Dia menceritakan bahawa seutas tali pinggang sakti yang disimpan oleh raja di bawah sebatang pokok. Tali pinggang itu sungguh berkuasa. Pasti hebat jika sang harimau yang memakainya. Sudah pasti semua penghuni rimba ini akan tunduk dan hormat kepada sang harimau. Berkali-kali sang kancil cuba memujuk sang harimau. Sang harimau memandang dengan matanya yang mengingar. Dia tidak percaya akan helah sang kancil.
Tetapi sang kancil tidak berputus asa. Akhirnya hati sang harimau menjadi lembut. Perlahan-lahan badan sang kancil lolos dari cengkaman. Kemudian sang kancil membawa sang harimau ke tempat sang ular yang sedang tidur nyenyak tadi. Sang kancil berbisik sambil menunjukkan tali pinggang itu. Tanpa membuang masa, sang harimau terus memegang badan sang ular yang sedang nyenyak tidur. Dia membelit badan sang ular ke pinggangnya. Gembira sungguh hati sang harimau. Diusap-usap lembut tali pinggang sakti yang besar dan licin itu. Sang harimau ketawa berdekah-dekah. Sang ular yang sedang tidur lena akhirnya terkejut mendengar ketawa sang harimau. Apalagi, sang ular berasa sangat marah, lalu membelit pinggang sang harimau dengan kuat. Sang harimau menjerit meminta tolong. Dia meronta-ronta untuk melepaskan dirinya. Tahulah kini, dia sudah ditipu sang kancil. Akhirnya, sang harimau mati dibelit sang ular. Selamatlah sang kancil daripada dimakan oleh sang harimau. Selesai sudah kisah sang kancil yang cerdik lagi bijaksana, berjaya menumpas musuh yang ganas. Hidupan hutan kembali aman dan gembira. Sebelum berpisah, lihat dulu pengajaran dalam cerita ini. Pengajarannya, akal itu anugerah yang tidak ternilai. Untuk menjadi cerdik seperti kancil, perlulah diasah, dipupuk dengan nilai yang baik. Salah satu cara menjadi cerdik seperti kancil ialah kita perlu mendidik diri dengan membaca pelbagai jenis buku serta meningkatkan perbendaharaan kata.